«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Вырубить. Киҫеү. Вырубить деревья. Ағастарҙы киҫеү. Вырубить деревья. Ағастарҙы киҫеү. В центре Уфы вырубили более 100 деревьев из-за расширения дороги. Юлдарҙы киңәйтеү сәбәпле Өфөнөң үҙәгендә 100-ҙән ашыу ағасты киҫкәндәр. В центре Уфы вырубили более 100 деревьев из-за расширения дороги. Юлдарҙы киңәйтеү сәбәпле Өфөнөң үҙәгендә 100-ҙән ашыу ағасты киҫкәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».